Багъалы джамауат, биз бюгюн Рамадан айны аллында джууукълашыб келгенине бир аз хазыр болургъа, сагъыш этерге, ол Рамадан айны аллында Аллах Субханаху Тааланы рахматы кенг джайылгъан заманда, ол эшиклеге сыйына билирча, андан юлюшюбюзню кереклисича ала билирча, кесибизни къалай джюрютюрге керек болгъаныны юсюнден бир къауум зат айтыргъа излейме. Рамаданны аллында биз уллу сермеш этерге керекбиз. Биз уллу сермешни аллындабыз. Биз уллу къазауатны аллындабыз. Анга джетгинчиге дери иги да, кесибизни да аямагъанлайына сермеширге да, къазауат да этерге керекбиз. Ол сермеш бизни бек уллу душманыбыз бла бирге боллукъду. Анга къажау сюелиуде, анга бой салмагъанлайына, Аллах Субханаху Тааланы джолуна кесибизге джол ызлай кюрешиуде сермеш этерге керекбиз. Ол сермешни джаныбызгъа сюелген, билеклик этгенле да бардыла, къажау сюелгенле да барла, ол сермешде бизни сауутубуз да бар. Ол барысы да Аллаху Субханаху Таала, Мухаммад Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бизге кесини шериатында юйретген затлалла. Сермешибиз боллукъду, болургъа керекди. Аллаху Субханаху Тааланы эм уллу душманы, бизни джаханим отуна атаргъа излеген душманы, бизни ата-бабаларыбыздан башлаб, уллу атабыздан башлаб душманлыкъ этиб, бизни джаханим отуна кёмюрге излеген душманыбыз, ол да шайтанды. Шайтан бла къазауат этерибизни, къалай этерге керек болгъаныны юсюнден айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Таала сыйлы аятында айтады: «إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير». Аллаху Субханаху Таала сыйлы китабында айтады: «Керти да шайтан сизни душманыгъызды, этигиз аны кесигизге душман», — дейди. Аллах Субханаху Таала шайтан душманды, аны кеси кесигизге душман этигиз, дейди. Шайтанны душманлыгъына шекли болгъаныбыз а бармыды? Бизден къайсыбыз шекли болабыз, ол бизге душманды деб? Сёз бла айтхан заманда, сёзге тынгылагъан заманда барыбыз да шагъатлыкъ этебиз аны бизге душманлыгъына. Алай ишге джетген заманда аны кеси кесибизге шуёх этиб тебирейбиз. Аны душманлыгъын унутабыз. Аны айтхан сёзюне тынгылайбыз. Ол бизни мыйыбызгъа да, акъылыбызгъа да сюскюрген, юскюрген акъылланы алыб, аланы ызларындан барабыз. Аллах Субханаху Тааланы джолундан тайыб башлайбыз. Сёзде душманды, ишибизде уа джаныбыздан сюйген шуёхубуз, джаныбызгъа сюелген, бизге билеклик этген, бизге бачамалыкъ этген болуб тохтайды. Аллах Субханаху Таала аны юсюнден айтады: «Ол керти да сизге душманды, этигиз аны кеси кесигизге душман», — дейди. Аллах Субханаху Таала аны душман болгъанын бизге белгилегенден сора, къуру аны бла бошалыб къалмайды, дейди. Ол душманны кеси кесинге душман этерге керексе, дейди. Сен билирге керексе ол сени душманынг болгъанын, дейди. «إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير», — дейди. Аллах Субханаху Таала айтады: «Ол кесини къауумларын», — дейди. Кесини къауумун, кесини джыйынын. Аны джыйыны уа кимди? Анга душманлыкъ этмегенле, аны душман болгъанын билмегенле, джумушларында, этген ишлеринде аны душманлыгъын кёрмегенле, алалла, дейди, аны къаууму. Ол чакъырады аланы джаханим ахлулары болурундан, дейди. Шайтан чакъырыуу бар. Ол чакъырады кесини асхабларын, кесини шуёхларын, нёгерлерин, сёзюне къыймат бергенлени джаханим отуна чакъырады, дейди. Ол аны букъдурмайды. Ол зат букъдуруллукъ тюйюлдю. Ол белгилиди, дейди. Аны ючюн Аллаху Субханаху Таала олду сизни душманыгъыз, сизни ахыратыгъызны тас этиб, джаханим отуна кёмерге сюйген, аны кесигизге душман этигиз, дейди. Шайтанны бизге, бизни тюз джолдан шашдырыргъа, джангылтыргъа кесини ызлары барды, кесини джоллары барды. Ол джолла бла хайырланыб, шайтан хар заманда да кесини асхабларын, нёгерлерин ангылаб, алдаб, бир джанына тайдырыргъа излегенлейине турады. Биз да аны билирге керекбиз, кёрюрге керекбиз. Нек дегенде, Аллаху Субханаху уа Тааля сыйлы аятында айтады: «إن الشيطان للإنسان عدو مبين», — дейди. Керти да шайтан адамгъа ачыкъ душман, дейди. Ачыкъ душман. Букъдурургъа керекмейди, аны тинтип, бу бизге палахланы салып тургъан ким болур деп сагъыш этерге керек тюйюлдю, дейди. Уллу консилиумла джыйып, анализле этер кереги джокъду, дейди. Ачыкъды. Ачыкъды, сени джаханим отуна ким чакъыргъаны. Сени межгитге кирирге къоймагъан кимди? Сени джамагъат намазгъа джюрюрге къоймагъан кимди? Сени харамлыкъ этерге чакъыргъан кимди? Сени Аллахны халалындан тыйгъан кимди? Биз барыбыз да билебиз аны. Биз аны сыфатлары бла таныйбыз. Хар кюнден бизге къулагъыбызгъа шыбырдагъан сёзлери бла билебиз. Биз аны ауазын таныйбыз. Биз аны иги сагъыш этип айтсакъ, къарасакъ, кимден да бек аны таныйбыз. Алай бир-бирлерибиз аны таныргъа излемегенча этип, аны бир джанына тюртюп, ол болмагъанча этип, аны ол Аллаху Тааля ачыкълыкъ этген душманнга кёзлерин къысып айланыргъа излейбиз. Аллах Субханаху уа Тааля сыйлы китабында айтады: «يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ولا يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر», — дейди. Аллах Субханаху уа Тааля айтады: «О Аллаху Тааляны бирлигине ийнаннганла, бармагъыз шайтанны ызындан», — дейди. Шайтан ызлагъан джолланы ызларындан бармагъыз, дейди. Керти да, ким барса да шайтан ызлагъан ызладан, ол чакъырады къылыкъсызлыкъгъа, эм Аллаху Тааля бюсюремеген, харам этген гюнях ишлеге, дейди. Аллах Субханаху уа Тааля шайтанны джоллары бла бармагъыз, дейди. Шайтанны джоллары бир тюйюл, эки тюйюл, юч тюйюл, 10 тюйюл, кёпдюле. Аллах Субханаху уа Тааля шайтанны ол халде джаратханды, хар адамны джюрегине кесини энчи джолну ызлай биледи, дейди. Аны ючюн хар адам да ол кесини акъылына келген сагъышны, терс болса да, уллу акъылманлыкъгъа санайды. Башхала ангыламагъанча, башхала анга джеталмазлыкъча санайды. Ол а алайды. Нек дегенде, шайтан аны джюрегине кесине энчи джол ызлагъанды. Башхалагъа кёрюнмезге боллукъду, башхала аны ангыламазгъа боллукъдула. Алай, ол джол бла аны кесини асхабларындан этеди, ала бла бирге уа джаханим отуна чакъырады, дейди. Ол керти да къылыкъсызлыкъланы буюрады, дейди. Шайтан, аны джоллары бла барсанг, ол къылыкъсызлыкъны буюрады, дейди. Къылыкъсыз ол неди? Зина эм аны тёгерегиндеги джюрюген, айланнган затла. Зина эм зинагъа элтген затла. Санга харам болгъан тиширыугъа къарагъан болсун, аны бла сёлешген болсун, аны бла бир тюрлю джумушну этеме деп байламлыкъ джюрютюп башлагъан болсун, аны бла тюбеген болсун. Аны юсюнден акъырын-акъырын аман сагъышланы этдире, шайтан зинаны гитчесин этдире, андан сора уллусуна джетдиреди, дейди. Ол буюрады, дейди, аны. Чакъырады демейди. Сен аны джолундан бир барсанг, ол кесини джолуна чакъырады. Джолгъа бир турсанг, ол санга буюргъан этеди, дейди. Алай сен ол буйрукъну ангыламайса. Сен ол буйрукъну кесинги джюрегингден чыкъгъан ахшы тартым кибик ангылап къояса. Ол шайтанны буйругъу болгъанын сен кёралмайса. Шайтанны джоллары бизге неди? Бизни алдауда нелле? Бек биринчиси, гюнахлыкъны, аман акъылны адамны мыйысында буруп башлагъаны. Джумушха джетмеген, джетмейди алкъынчы. Этер акъыл да келтирмейди. Сёзю бла да айтмайды. Ол гюнах анга уллу зат кёрюнеди. Алай акъылында джилтинчикле иеди. Анга андан гюнахлыкъ джокъду. Джумушуна джетгинчиге дери гюнах джокъду. Алай акъылында джилтинчик ётдю. Ол затны этсе, къалай болур? Боллукъ эди деб да айтмайды. Болдуртуб суратын кёргюзтеди. Ол да аны къыстаргъа кюрешеди. Алай жилтин ётеди адамны акъылында, гюнах ишни юсюнден аны суратын анга кёргюзтюб. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: керти да Аллахдан къоркъмакълыкълары болгъанла, дейди, шайтандан алагъа бир зат джанласа, дейди, Аллахны эсгерелле, сора ала ачыкъ кёрюб башлайла, дейди. Шайтан аман акъылны алыб келтиргенлейине, ол сагъатлай къыстайды, къачырады, аны гюнах болгъанын ангылаб, кёрюб башлайды, дейди. Ол акъылына келгенни къыстай билген, андан бир джанына кетере билген, аны джангы салыннган терекчикге суу къуйгъанлайына, суу къуюб, аны битдириб турмайды, аны кесиб атаргъа излейди. Андан сора акъылдан ётгенден сора, акъылгъа келгенлейине, къыстамагъанлайына къойса, адамны джюрегине ол затчыкъны атхан. Акъылда бишгенди. Акъылда ол кесини джерин алгъанды. Андан сора джюрекге джетген. Джюрекде ол затны этсе уа къалай боллукъ болур деген сагъышны келтирген. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض وقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد». Аллаху Субханаху Тааля айтады: шайтан адамланы джюреклеринде ауруулары болгъанлагъа атхан сезимчиги ол фитнат, дейди. Джюреклеринде ауруу болгъан. Джюрегинде ауруу болгъан ол кимди? Этерик неда этген гюнахын ариула бла, ариу затла бла, дин бла букъдуруб, кеси кесин алдаргъа хазыр болгъан адам. Джюрегинде аурууу бар. Неда гюнахны сезмейди, неда сезе эсе да сезмезге кюрешеди, неда мунафикълик барды, неда кёзбаулукъ барды, джюрегинде аурууу барды. Ол джюрегинде аурууу болгъанлагъа шайтан джюреклерине ол акъылны атад, дейди. Ол алагъа фитнат, дейди. Джюреклери къатыды аланы, керти да зулмучула узакъ насыбсызлыкъдалла, дейди. Аллаху Субханаху Тааля ол адамны халин насыбсызлыкъ бла суратлайды. Ол Аллаху Тааланы джолундан тайыб бара тургъан насыбсыз, дейди. Нек? Джюрегинде ауруу туудургъанды. Ол гюнахны этер ючюн, аны динни сырты бла букъдурургъа кюрешир ючюн. Аны бла къалмагъанлайына шайтан дагъыда ол акъылны келтиред, дейди, башына. «من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس». Ол бир кере этиб къоймайды, дейди, аны. Адамны джюрегине къайтарыб, къайтарыб, уасуас этиб турад, дейди. Уасуас недеди? Къуру бир кере айтыб къойгъан угъай, къайтыб, айтыб, айтыб, айтыб турады. Бюгюн хорладым, тамбла хорладым, бирсикюн хорладым. Къуру да айтыб турады. Асыры кёб айтыб, къадалыб тургъандан, ким биледи, хорлатыр эсе, дейди. Аллаху Субханаху Тааля бла сакъланыргъа керек болгъаныбызны ангылайбыз. Сора асыры кёб къайтара кетгенден, асыры кёб айта кетгенден адамны джюреги къайнаб башлайды, дейди, сезими бла бирге. Къайнагъан даража. Гюнахны этерге къайнагъаны, анга джолла ызлаб башлайды. Кеси кесине джолла къураб башлайды. Ол гюнахны джюрегинден кетералмайды, къайнай турады. Ол къайнай тургъан гюнахлыкъ тышына чыгъаргъа джерин излеб айланады. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Сен кёремисе, — дейди, — биз гяуурлагъа ийгенбиз шайтанланы, аланы къайнатад, — дейди, — къайнау бла». Къайнай турады. Джюреклеринде гюнахлары къайнай турады. Алай Аллаху Субханаху Тааля былайда гяуурланы айтады. Сен кёремисе гяуурланы, биз шайтанланы ийгенбиз, аланы къайнаталла, дейди. Алай ол къайнагъан сыфат бусурман адамны джюрегинде болса уа, Ол кеси кесин ол даражагъа дери жетдирген эсе, ол гюнахны жюрегинде къайнатып, этмегенлейине болаллыкъ тюйюлме деген даражагъа жетген эсе, ол кесини ол гяуурланы юсюнде болгъан сыфатланы жюрегине алгъанды да, андан жетдиргенди. Ол жюрекде гюнахлыкъ къайнагъан ол бусурманны сыфаты тюйюлдю. Ол гяуурланы сыфатларыды. Нек? Алалла анга онг тапдыргъанла. Сагъыш келгенде къыстамагъан. Акъылында суратла айланнган заманда ариуламагъан, тазаламагъан. Жюрегине фитна этип кюрешгенде кесин тыймагъан. Сора акъырын-акъырын къайнап башлагъаннга дери жетдирген. Ол къайнай тургъан заманда муъмин адам, бусурман адам аны суутургъа кюреше. Аны тунчукъдурургъа кюреше. Сезими бла ангылагъан этеди, мен ол гюнахны этип ийсем, не палахха къаллыкъма деп. Экисини ортасында къазауат бара. Ичинден къайнап кюрешеди, ол тышындан тыйып кюреше, тунчукъдуруп кюреше. Ол заманда шайтан кесини дагъыда башха оюнун ойнап башлайды. Ол да умут этдирирге. Не къыйналаса быллай бир? Ычхынма, къой ол къайнагъанны. Тобагъа къайтырса, тюзелирсе. Аны бла бошалмайды жашау. Энтда да боллукъду сени онгунг тюзелирге. Умут этдиреди. Умут этдиреди, болмазлыкъ затланы берликме, боллукъма деп, жанын тынчайтыргъа кюрешеди. Аллах Субханаху Тааля айтады: «يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا». Аллах Субханаху Тааля айтады: «Этерикме, боллукъма деп умут этдиреди», — дейди. Керти да шайтан умут этдирген ол жангыз да алдауду, дейди. Болмагъан зат бла алдайды, дейди. Тобагъа къайтырса, дейди. Ол гюнахны этгенден сора аны ызындан биргесине эгечлерин да, къарындашларын да, башха гюнахланы да келтирирни юсюнден айтмайды. Ол жолну биринчи атламы болгъаны юсюнден айтмайды. Аны бла таусулуп къаллыкъды, дейди. Кечгинлик тилерсе, тобагъа къайтырса, тюзелирсе, дейди, гюнахны этгинчиге дери. Этгенден сора башха оюн башланады. Бир кере этгенсе, экинчи кере не боллукъду? Гюнахланы этерге бир къалсанг, бир болгъан жерде экинчиси да болады, ючюнчюсю да болады. Барысын да бирге тоба этесе да, жууаса, тазаласа, Аллаху Тааля жазыкъсыныучуду, кечиучюдю. Аны бла шайтан оюнун башлай, адамны этген ишин ахшы сыфатда кёргюзтеди. Ахшы сыфатда кёргюзтеди. Ол гюнах, ол гюнахча кёрмейди. Ол гюнахны ол ариу сыфатдан кёрюп башлайды. Ол тюнене гюнах эсе да, бюгюн гюнахлыкъдан чыкъгъанды. Ол адамны акъылында да, сезиминде да. Ол гюнаххача къарамайды аны. Тюнене харам эди, бюгюн макрух болгъанды. Тюнене макрух эди, бюгюн мубах болгъанды. Бир къауум замандан бара барса, сюннетге да кёчерге болур, бир-бирле фарызгъа да кётюраллыкъла. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: шайтан алагъа этген ишлерин ариу кёргюзтгенди, дейди. Этген ишлерин ариу кёргюзтгенди, дейди. Аланы Аллахны жолундан тыйгъанды, ала тюзеллик тюйюлдюле, дейди. Ол артха къайтып, сокъуранып тюзелир заманны атлап кетгенле, озуп кетгенле. Кеслери да сезмегенле. Ала ангылаялмагъанла шайтан аланы къайры, къайсы чекден ётдюрюп кетгенлерин. Аллахны жолундан, дейди. Ала бармайла Аллахны жолундан. Ол жол алагъа жабылыпды. Ала тюзеллик тюйюлле, дейди. Ала тюз жолну табаллыкъ тюйюлле, дейди. Нек? Ала гюнахха гюнахча къарап башламагъанла. Гюнаххача къарамайла. Ала аны ариу сыфатдан кёрюп башлагъандыла. Зина ол зина тюйюлдю. Ол башсыз къатынны жумушуна къарагъан. Ол гюнах тюйюлдю. Ол харамны Ариу затла бла айтып башлагъанды. Ичген ол харам тюйюлдю. Ол кюндюзгю кюнде арыгъанынгдан сора бир азчыкъ уртлап, санынгы да, чархынгы да, акъылынгы да бошлатдыргъан бир затчыкъды, дейди. Аланы Аллаху Субханаху Тааля тюз жолдан тыйгъанды, дейди. Ала тюзеллик тюйюлле, дейди. Нек? Харамгъа харам демейди. Жарагъан затды деп башлагъан. Аллаху Субханаху Тааляны дининде болмагъан зат къачан эсе да, бир дининде тюйюл эсе да, бусагъатда ол этиледи, анга гюнахды, диннге келишмейди деп айтмайды. Этсе игиди, хатасы жокъду, дейди. Бир-бирле анга сюннетди дейдиле. Этмесе, жукъсуз къаллыкъды дейдиле. Ёлгенибиз жаланлай барлыкъды, ахыратында жанына сюелген жугъу боллукъ тюйюлдю дейдиле. Ол харам зат, ол динде болмагъан зат, шёндю сюннетге келгенди. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны неда аны асхабларыны заманында, аланы табиилерини заманында ол затла бла адамланы динден чыгъара эдиле. Адамгъа къынгыр кёзден къарай эдиле. Диннге бузукълукъ этесе дей эдиле. Шёндю ол сюннет болгъанды. Аны этмегеннге къынгыр къарай эдиле. Аланы этмегиз, этерге жарамайды дегенле, алалла шёндю динни бузгъанла. Ол барысы да неденди? Шайтанны ойнагъанындан. Шайтанны жолларыны ызындан баргъанла, тёлюден тёлюге ёте баргъан заманда, бир заманда харам болгъан зат бизни заманыбызда сюннет болуп къалгъан. Хар зат да анга кёре. Шайтан аны бла къалмагъанлайына адамны жюрегин бийлейди, дейди. Аман ишни ахшы кёргюзтгенден сора жюрегин бийлейди. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله». Аллаху Субханаху Тааля айтады: шайтан аланы жюреклерин бийлегенди, дейди. Ала эсгермейдиле Аллахны, дейди. Жюреклерин бийлегенди, Аллахны эсгермейдиле. Этген ишлеринде Аллахны эсгермейдиле. Нек этеме да, нек къалама деген заманда Аллаху Тааланы разылыгъы бармыды, жокъмуду, буюргъанмыды, буюрмагъанмыды? Жокъ. Эсгериу жокъду, дейди. Аллахны эсгермейле, дейди. Аны бла тохтаймыды шайтанны оюну? Тохтамайды. Аллахны жолундан бир тыйылгъан эсенг, Аллахны эсгергенден бир тохтагъан эсенг, ол сыфат кимни сыфаты? Шайтанны сыфаты. Шайтан кесине аны нёгер этеди, дейди. Нёгери кимди? Шайтан. Тюнене Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам эм аны асхаблары, эм ахшы адамла анга нёгер этип тургъан эселе, бюгюн аны нёгери кимди? Шайтан. Шайтан анга нёгер болду, дейди. Аллах Субханаху Тааля айтады: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Ким Аллахны эсгериуден артха турса да, ким Аллахны эсгериуден артха турса да, дейди, биз анга шайтанны байларбыз, ол анга нёгер болур, дейди. Аллах Субханаху Тааляны эсгериуден бир жанына бир турсакъ, Аллахны жолу бла барыргъа излемесек, эсгермесек, тюзню, аманлыкъны айырмасакъ, гюнахлыкъ бизге ариу кёрюнсе, Аллахны буйругъу бизге терс кёрюнюп башласа, жюрегибизни шайтан бийлесе, Аллаху Субханаху Тааля Аллахны эсгериуден тохтагъанлары ючюн алагъа шайтанны байларма, дейди. Ол алагъа нёгер болур, дейди. Нёгер да, биргенге айланнган да, айтхан да, бачаманг да, шуёхлукъ жюрютген да шайтан болур, дейди, жанынгда. Сора ол заманда аны бла тохтамайды. Сора ол заманда шайтан санга кереклисин сюйгенича айтып башлар, дейди. Кимни сёзюне тынгылайбыз? Мени сюеди, мен да аны сюеме деп, жаныбызгъа сюелген нёгерибизге тынгылайбыз. Шайтан нёгер болса, шайтан оноу этиб башлар, дейди. Шёндюге дери ойнагъаны, шёндюге дери тартханы, шёндюге дери алдагъаны, ол барысы да бошду. Энди уа нёгерича айтады. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «هل أنبئكم على من تنزل الشياطين، تنزل على كل أفاك أثيم، يلقون السمع وأكثرهم كاذبون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Айтайыммы, билдирейимми, — дейди, — мен сизге шайтанла кимлеге тюшгенлерин?» — дейди. Кимлеге тюшгенлерин? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа Аллаху Субханаху Тааляны келечиси Джибрил тюше эсе, Аллахны сёзюн келтириб, тюзлюк бла, ахшылыкъ бла, шайтанла кимлеге тюшгенлерин билдирейимми, дейди. Шайтанла кимге тюшгенлерин билдирейимми, дейди Аллаху Субханаху Тааля. Хар гюнахлыкъдан кесин тыймагъаннга, дейди. Хар гюнахлыкъдан кесин тыймагъаннга. Шайтан нёгериди, ол къайры чакъырса да, ары барады. Нени буюрса да, аны этеди. Кимге къажау сюелсе да, анга сюеледи. Шайтан алагъа буйрукъларын толу, артха къайтырыкъ тюйюлдю, ала аны юсюнден сагъыш этерик тюйюлле деб буйрукъларын айтад, дейди. Хар гюнахлыкъда батханнга. Шайтан сюйгенин айтыб башлайды, сюйгенин буюрады. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «وإن الشياطين ليوحون لأوليائهم ليجادلوكم». Аллаху Субханаху Тааля айтады: керти да шайтан, дейди, кесини сюйгенлерине, сюйгенлерине, былайда шуёх да тюйюлдю, андан да озгъанды, кесини аулияларына, сюйгенлерине, сайлагъанларына, энчилерине, дейди. Жюреклерине да, сезимлерине да акъыл салад, дейди, ала сизни бла даулашыр ючюн. Кеси этгени аз эди, энди Аллахны жолуна чакъыргъанла бла даулашыб башлагъандыла, ол харам тюйюлдю деб. Ол кеси батыб тургъан харамлыкъ этгенден сора да энди аны харам тюйюлдю, ол ахшы ишди деб, анга чакъырыб башлагъанд, дейди, сизни бла даулашад, дейди, аны юсюнде. Бу къысха сёзлени ичинде шайтан неден неге жетдиргенин кёребиз. Харамлыкъ жумушдан адамны этдиргени бла да къалмагъанлайына, ол харамлыкъны жайыб башлагъанды. Аны тыйгъанла бла кюрешиб башлагъанды. Сизге бу динге къошакълыкъ деб ким айтханды? Ол суннады. Аны этмесенг, сен ёлгенингден дуния ахыратынгда хайыр табарыкъ тюйюлдю. Битеу этген иши исраф боллукъду. Ызындан тууар соймай къалай къоярыкъса? Хуржунла этмей къалай къоярыкъса? Элтиб мыллыкъны атханлай атыб къалай къоярыкъса? Жик дууаны этмегенлейине, жыллыкъны этмегенлейине къалай къоярыкъса? Ол неге ушагъан затды? Садакъасыз къалай къоярыкъса атангы, анангы, къарындашынгы, эгечинги? Ол барысы да кимни сёзлеринде? Аллаху Субханаху Тааляны душманыны, бизни ачыкъ душманыбызны, шайтанны сёзлеринде. Ала къачан эсе да бирде харам болуб тургъан эсе да, бюгюнлюкде аны бизге сюннетча, сууаблыкъча, ахшы ишча келтириб башлагъанды. Ол жангыз да бир юлгюдю. Аны бла бирге халкъыбызны ичинде жюрюген дуния бла бир юлгю келтирирге боллукъду. Шайтанны адамланы акъыллары бла, сезимлери бла къалай ойнагъанына. Андан барысына да къалай чыгъаргъа боллукъду? Шайтанны юскюргенин жюреклерибизден, сезимибизден, ишибизден, чархыбыздан къалай тыяргъа боллукъду? Ол башында айтыб кетген сёзлеге тынгылай кетсе, адамны башына акъыл келирге болады: кючлюдю шайтан деб. Биз анга къалай къажау сюелаллыкъбыз? Биз аны къалай тыяллыкъбыз? Деген сагъыш келирге боллукъду. Алай ол терсди. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «إن كيد الشيطان كان ضعيفا». Керти да, дейди, шайтанны хыйлалыгъы ол къарыусуз, дейди. Шайтанны хыйлалыгъы ол къарыусуз, дейди. Анга кюч да, къарыу да берген, аны айтхан сёзюне бой салдыртхан кюч, къарыу не затды? Сени бла мени къарыусузлугъубуз. Биз Аллаху Субханаху Тааланы буйрукъларындан кенг тургъаныбыз, Аллаху Субханаху Тааланы эсгермегенибиз, Аллаху Субханаху Тааланы жолунда бармагъаныбыз, кесибиз сюйюп, разы болуп шайтанны ызындан баргъаныбыз, ол бизни жагъабыздан тутуп кишини элтмегенди. Шайтан къарыусузду. Алай менме анга кюч да, къарыу да берирге, кеси кесиме оноу этдирип, айтхан сёзюне тынгылап, анга къыймат берип, Аллаху Субханаху Тааланы жолундан бир жанына туруп. Шайтанны хыйлалыгъы керти да къарыусуз тюйюлдю. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхабларындан бири келеди. Ол Аллахны келечиси, дейди. Ол Аллахны келечиси, бир-бирде аллай акъылла келелле башыма, дейди. Кёкден жерге жыгъылып чачылырым сюйдюмлюдю, ол сёзлени аузума салып айтхандан эсе, дейди. Ол сёзлени айтхандан эсе аузума салып, кёкден энишге жыгъылып, жарылырыгъым, чачылырыгъым сюйдюмлюдю, дейди манга. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол заманда айтды, дейди. Юч кере да «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» деп. Аллахха шукур болсун, этген уасуасын ызына къайтартдыргъан, дейди. Шайтанны уасуасыды, дейди ол. Алай сен аны аузунга салмагъанлай, аны юсюнден сагъыш этмегенлейинге, анга жол ачмагъанынга Аллахха шукур болсун, дейди. Аллахха махтау болсун, ол уасуасны ызына къайтаргъанына, дейди. Аны ючюн шайтан кече да, кюн да акъылыбызгъа да, сезимибизге да аман акъылланы келтиргенлейине, айтханлайына турады. Андан сакъланнган киши да жокъду. Алай ол келген акъылны жеринде тюз келгенлейине юзюп кетермегенлейине, аны айнытып башласанг, сен ол заманда, сюе десе, шайтанны жолуна акъырын-акъырын анга эшикчикни ачаса. Артда ол эшик хар кюнден кенгерип барады. Сен кесинг да сезмегенлейинге, ангыламагъанлайынга. Жангыз да бир Аллах сакъларыкъды бизни шайтанны уасуасындан да, аны алдауундан да, аны хыйнасындан да, аны хыйласындан да. Аллаху Субханаху Тааля айтады: «وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين». Айт, дейди, о мени Аллахым, сени бла сакъланайым, дейди, шайтанны манга шыбырдагъанындан, дейди.